Mae bwlio yn broblem anferth, sy'n effeithio bobl hen a phobl ifanc. Ond, beth gyda'r Beibl i ddeud am fwlio? Sut gallwn ni ddelio â'r broblem wrth edrych ar y Beibl? Wel, yn gyntaf, mae'r Beibl yn dysgu ni i fod yn ffrindiau da. Mae Diarhebion 17 yn dweud hyn. Mae ffrind yn ffyddlon bob amser, a brawd wedi'i eni i helpu mewn helbyl. Felly mae'n bwysig ein bod ni yn bobl, yn ffrindiau, ffyddlon a dibynadwy, sef o gwrthwyneb i bwli. Yn ail, byddwch yn ffrind sy'n deud y gwir. Eto, yn Diarhebion 27, mae o'n dweud, mae'n well cael eich brifo gan ffrind na cael eich cusanu'n ddi-baid gan rhywun sy'n eich cysau. Bydd ffrind go iawn ddim yn dweud, hei, Cynan, ti'n chi'n gret? Os oes gen i Cynan gel yn rhedeg lawr i dalcen. Mae'r Beibl hefyd yn dysgu ni i beidio ymladd casineb a chasineb. Mae Iesu Grist ei hun yn dweud yn Mathew 5, os ydy rhywun yn rhoi clatchen i ti ar dy fwch dde, cynnig y fwch arall iddo. Ac os ydy rhywun am dy siwio a chymryd y gris, rho dy got iddo hefyd. Mae'n bwysig bod ni ddim yn ymateb i neges cas gyda neges cas. Mae'n bwysig i ni beidio ymateb os ni clywed bod rhywun yn lledaenu sion amdano ni wrth lledaenu sion am y person arall. Os mae rhywun yn rhoi clatchen i chi, peidiwch rhoi clatchen nôl. Peidiwch ymladd chasineb a chasineb. Hefyd, mae'r Beibl yn dweud i ni fod yna yn gadarn wrth ymyl i'r rhai sy'n cael ei bwlio. Yn Diarhebion 3 mae'r Beibl yn dweud, pan fe gen ti'r cyfle i helpu rhywun, paid â gwrthod gwneud cymwynas â nhw. Fel Pedr, byddwch yno fel Iesu, a cofiwch bod Iesu wedi bod drwy gymaint mwy. Mae o wedi delio gyda'r bwlis mwyaf y byd, felly, da chi mewn sefyllfa gymaint gwell, a cofiwch bod Duw yna gyda chi drwy'r ffordd. Hefyd, mae'r Beibl yn atgoffa ni bod Duw yn ein gwylio ni. Mae'n gweud yn Diarhebion 3, mae e, sef Duw, yn dirmygu rhai sy'n gwawdio pobl eraill, ond yn hael at y rhai gostyngedig. Mae Duw yn ein gwylio, a mae Duw o blaid y gwan a rhai sy'n helpu'r gwan. Felly os ydyn ni'n dilyn Iesu, mae'n bwysig bod ein bywyd ni yn adlewyrchu hynny. A hefyd, cofiwch faddau. Yn Rhufeiniaid 5, mae'r Beibl yn dweud, ond dangosodd Duw i ni gymaint mewn ei caru drwy'r Meseia farw drosto ni pan oedden ni'n dal i bechu yn ei erbyn. Pa mor anhygoel ydy hyn? Pan oedden ni yn pechu yn erbyn Iesu, nath o ddewis farw ar y groes drosto ni. Hefyd, yn Luc 11 adnod 4, mae'n dweud, maddau ein pechodau ni, achos dyn ni maddau i'r rhai sy'n pechu yn ein herbyn. Bod pobl a pethau'r byd yn gallu bod yn boen, mae'n bwysig i ni gofio ein bod ni'n cael ei maddau gan Dduw. Mae'r byd yn llawn poen, a mae bwlian yn horrible. Ond mae'r Beibl yn atgoffa ni i ni fynd am problemau ni at Dduw. Os mae Duw yn ein caru ni, mae'n llawn gras a mae moyn ein cysuro ni. Dyna pam mae Pedr yn dweud, os wnewch chi blygu i awdurdod Duw a chydnabod eich angen, pan ddaw'r amser bydd e'n eich anrhydeddu chi. Rhowch y pethau bydd chi'n poeni amdanyn nhw iddo fe, achos mae e'n gofalu amdano chi.